Laˇ huˍ a hpehˇ shiˍ mehˍ. แตงกวาแบบบ้านเรา แต่ว่าปลูกในสหรัฐอเมริกาครับ Maˇ miˬguiˬ Htaiˇ miˬguiˬ ve Laˇ huˍ a hpehˇ shiˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ te-a ve mehˍ. G'awˇ nehˬ awˬ viˉ awˬ na Laˇ huˍ vaꞈ ke-oˬ, Laˇ huˍ shi vaꞈ ke-oˬ, vaꞈ la teˇ hpaˍ a hpehˇ shiˍ a nyi mvuhˇ miˇ lo ve, ngaˬ mvuhˇmiˬ ve a hpehˇ shiˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ te-a ve mehˍ. Cucumbers for cooking. แตงกวาแบบบ้านดอยนะครับ